Þegar sameindaefni sem málmleysingi pluss málmleysingi leysist í vatni, lausnin yfirleitt þannig að heilar sameindir dreifast lausnina. Þær aðskiljast ekki í vatninu og haldast óbreyttar í lausninni. Þar að segja, þær mynda ekki jónir. Því mynda flest sameindaefni lausnir sem leiða ekki rafmagn og eru því ekki rafvakar, eins og til dæmis metanól eða CH3 OH. Ef engar jónir eru í lausn, þá ekki til lausninni sem getur flutt rafleysla. Það eru þó til undantekningar. Til eru nokkrar vatnslausnir sameindaefna sem í eru jónir og má það nefna sýrur. Við höfum hér til dæmis vetnisklórið eða HCl gas. En þegar það leysist upp í vatni, myndast saltsýra eða HCl AQ. Þegar það hefur gas ástandsformið þá að kalla vetnisklórið. En þegar það hefur AQ ástandsformið, þá tala saltsýru. En saltsýran myndar H+ og Cl- jónir.